Dwi'n licio prawn cocktail, Dad. Canol llwyfan La Scala, Milano, La Scala, cartra y byd operatig. Wel, dwi wedi cael cyfnod yn y gogledd, wrth gwrs, a dwi nawr yn byw yn y de, ond mae yna rhywbeth am y gogledd, y mynyddoedd, y llynnoedd, yr aer, y bysgota, y llefrith. Air fryer. Campus, dydy o'n sydyn. Ond mae rhaid bod yna ddwy boced. Achos, be di pwynt cael o un? Wel, Lennon, McCartney, hwnna oedd gofyn y cwestiwn Mozart da Ponte oherwydd y Liverpool Oratorio. A mae hwnnw'n ddarn swn i'n hoffi i berfformio Mr Mccartney. Salt and vinegar. Dipyn gwell na peth eraill. Ond oedd y mab i Alfie sy'n 5 oed. Deis y fi drwy'r blaen. Dwi'n licio prawn cocktail, Dad. Ddoth Bryn Fawn i'r Feinol i tan y ddraig. Diolch Bryn. Ddoth Tom Jones ddim. Tom licio gael gwyliau mis Awst. Ie, mi ddoth Jose Carreras, mi ddoth Shirley Bassey, mi ddoth Andrea Bocelli. Ond Tom, na. Cawod, heb os nag o'n i bai. Mae o'n gynt o beth coblyn, na strach o lenwi bath. Ges i ofyn ellai fynd ar Pobol y Cwm a gwneud rhyw olygfa bach tra dwi'n ista yn y gornol yn dawel. Felly, swn i'n dewis Pobol y Cwm.